Yes, indeed, I love the music. I understand the music, even though I don't take the substance that goes with it, even though it is legalized. Muwini wa the best reggae wa ṋamusi ndi Elekanyani tsha Shavambi vachimange chiyaruma, Shavambi vachimange chiyaruma, Shavambi vawichimange chiyaruma, Iwembe vashava wichimange chiyaruma. Voinwi vasidzana, voinwi dzikaradzi, musongotama nechipfura maruku, songotama nechipfura zvekete, chena nechikuru karadzi dzanga, chipinga chidosvika, natutuwa ngashira. Chipinga chidosvika. Zwa zwino ri khou dzhena kha khethekanyo ya zwingondo. Earlier on, as we were seated, earlier on, as we were seated, you were relating a story about the music. Ee, ndo vhuya nda dzhena muṅwe muḓini nda wana nnḓu i tshi khou swa. Vhaṋe vha muḓi vha khoroni vha tshi khou thetshelesa tshingondo. Nda ri nda nnḓu i khou swa, vha tshi fhindula vha ri ngafhi. Does it mean then, even if your house is on fire when you listen to the music, you don't want to be disturbed? Vha ṋangiwa khevha. Best Tshivenda Tshingondo Artist kana Album of the Year vha nangiwa khevha. Maanda luambo. Mukhuwa and Debula Band Tshengelo. Mashudu Ramatsekisa Murena vha khou vhuya. Tshifhiwa Rabambupa and Hot Voice Tshivenda tsha hashu Volume 6 White Dama Tshifhinga. And ladies and gentlemen, here is the winner. The best Chingondo goes to Tshifhiwa Rapamupo and Hot Voice. Afha muḓini maswole wanga tsho vhonwaho nga vhakale nande ndi khou tshi vhona ndi khou siela vha sa tshi ḓivhiho. Afha muḓini maswole wanga tsho vhonwaho nga vhakale nande ndi khou tshi vhona. Ha, nda nda khou tou ri kha labi vha nga si luge. A vha nwe maḓi. Kha vha dzule fhasi murunzini. Vha nwe maḓi a phaipini zwi tshi bala vha nwe a gwedzhoni. Na tshisima tshi hone vha ḓi kabila nyana. Nda mbo ri, Mafhungo a malabi a konḓa mani. Nga maanḓa a si a muṅwe na muṅwe. Ndi hezwi zwa uri vha wane muthu o ambara sutu ya black na hembe ya pink na thai ya red zwi wanala kha muimbi wa tshingondo fhedzi. Ndi zwone. Ndi amba uri ndi amba uri vho Solomon Mathase vha hai. Hai. A zwi tshimbilelana na muzika wavho. A zwi tendi, a zwi anani navho. Zwino ri khou livhuwa, ri khou fhululedza vhaimbi vhoṱhe vho no winaho. Zwino vhaḽa vhane a vho ngo wina, mulaedza u bvaho kha nṋe khoyu ndi wa uri hedzi khethekanyo dzi ḓo vha dzi hone na ṅwaha u ḓaho. Zwino kha vha ise phanḓa vha vhe na mafulufulu, vha songo neta. Murathu, ni a fhodza mbilu. Murathu wa fhedza mbilu. Fhedzi hai, zwine zwa takadza kha vhaḽa songo winaho kha uno ṅwaha hai, ri ḓo fhodza mbilu nga muzika u no bva kha tshigwada Secret of Worship. Vha sa fhola, nṋe ri tsha ḓivha. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Yeah, yeah. And we praise your name, Lord. We praise your name. Yeah, we praise your name. We praise your name. Praise your name. Oh, Lord. We shall believe in God. We shall believe in God. He lives forever. Come on. For he lives forever. We shall believe in God. We say, we shall believe in God. He lives forever. You are. He lives forever. 1, 2, 3. Oh, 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 oh. Everybody going up. Oh, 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 oh. God the Father, for he has given his Son for all to believe, to come to him. Hey! And in the name of the Son, and those who give up their life, and they will live, and they will live. 1, 2, 3, oh, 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 oh. Everybody dance. Oh, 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 So right now, we're gonna do it one time, okay? Turn around, come on. You ready? Let's go. Come on. Reach out. Turn around, turn around. Turn around, turn around. And you lift those hands up. Come on. And you lift those hands up. So turn around, turn around. So turn around, turn around. And you lift those hands up. And you lift those hands up. So turn around, turn around. So turn around, turn around. And you lift those hands up. And you lift those hands up. So jump up, jump up. So jump up, jump up. And you lift those hands up. And you lift those hands up. So jump up, jump up. So jump up, jump up. And you lift those hands up. And you lift those hands up. Praise the name. We praise the name. Jesus. Praise the name. Yeah. Whoa. Woo. Ndi mazhakanḓila ane ṋamusi hafha ri khou a rwela zwanḓa ri navho fhano. Ndi zwavhuḓi vhukuma Vho Mpho u ḓivhadza vhane vha khou huliswa kha khethekanyo heyi ya Lifetime Achievement Award. Kha ri ṱanganedze General Manager wa SABC Radio Vho Mandla Soko na ṋeḓorobo wa Vhembe Vho Tshitereke Matibe. Wo thoma ndi Vho Irene Mawela. Ndi livhuwa vha Phalaphala FM na vha Vodacom na vha Khoroni. Thrilling artist. Vho vhona ndo ima na hoyu o sala na dzina ḽa mufu. Ndi ene Christopher Mukwevho o salaho. Havha ndi Vho Dan Chanda. Ndo livhuwa nga maanḓa ṋamusi ndo wana award ye. Paul Mulauzi a ri vha rwele zwanḓa vha khou ḓa ngeno phanḓa. Mbilu yanga vuwa. Vhawini ndi Adziambei Band. Vhona magala. Hai mani, a khou ya hodelani zwino, a yo ḽa khekhe o ḓi dzulela. Mizofil! If it wasn't for you guys, Venda ḽa ḓovha ḽi siho kha mepe. Thank you for everything. Hafha ndi musi ri tshi khou vha humbudza zwe zwa itea musi ri tshi thoma na tshima nga ṅwaha wa 2012 hanefhano Thohoyandou Town Hall. Ri khou dzhena kha khethekanyo mbili nga u tevhekana. Ndi khethekanyo ya Indigenous Album na Traditional Artist. U ḓivhadza vhawini kha hedzi khethekanyo, kha ri ṱanganedze Vho Amos Mulaudzi u bva kha National Heritage Council, vhalambedzi vha hedzi khethekanyo na mutambi wa ḽitambya ḽa Muvhango, Humbulani Tsharana. Ndi mulimisi. Henda, henda, na maipfi a gai na? Kani vha khou ṱoḓa ndi tshi ni vhafha mindandani, maipfi a kone u vha hone. Funguvhu ḽo ri thila iwe ḽa fhira muḓi ḽo lilala. Ndi ngazwo riṋe sa National Heritage Council, sa vhathu vhane vho sedzana na u lambedza, no, na u ei, zwa sialala na mvelele, ro vhona zwo tea u lambedza heyi khethekanyo u ṱuṱuwedza zwa sialala ḽa hashu. Ndi ngazwo vho zwi vhona uri vha fanela u ḓa na maine wa sialala uri a ḓo kona u vhona zwoṱhe. A vha ḓo ri ndi ḓo thoma ndi ḓo pfa uri marambo a Ya, ri hakea ra hakea ngazwo u tsini na tsemo vha nangiwa kha heyi khethekanyo khevha. Best Tshivenda Indigenous Artist kana Album vha nangiwa khevha Sikheli Junior a thi nga fhumuli. Vho Museṅwa ndi Muvenḓa. Mbulaheni Mahada a ni fushei ngani? Malisa Kholomo Band Volume 4 a vha na matshilele. Vhavenḓa Cultural Group Tshanḓa Nguvhoni. Ndi tshi hai muwini ndi khou mu vhona. Ndi tshi ri u khou shavha shavha kouḽa. Ah, hai mara ndi vhona nga ndi houḽa wa nḓela miloroni. Best Indigenous Mbulaeni Mahada. Anifushe ngani, anifushe mwananga, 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 anifushe ngani. Anifushe mwananga, anifushe ngani, bazazi batanu aya, anifushe ngani, nabasiya zwaralo, anifushe ngani, nilalanda, anifushe ngani, bazazi bayafana, anifushe ngani, gobela nosiya ngwana. A ndi khou tenda vho mulimisi vho revolutionize vhumaine sa lini hune vha nga vhona vhomaine vho ambara ngei nḓila thi ri vha ḓivhela uri vha vha songo ṱamba. Ri khou isa phanḓa nga iṅwe khethekanyo ya zwa sialala Best Tshivenda Traditional Artist. Kha ri vhone vhanangiwa. Best Tshivenda Traditional Artist kana Album of the Year vhanangiwa khevha Adziambei Band Maṱula Volume 15, Christopher Matombo Vhusiwana, i khou bobodana Band Volume 7 Mbilu yanga a i takali, Mudzinginyo Vhathu ri a fhela, Vhathu ri a fhela roṱhe, vhathu ri a fhela. Nae a vhana na Vhusiwana Volume 3. Kombela pfarelo mawe ndo tshi Balaudzi dzi tonga dzo tshuwa hafhanoni. Kani ri thome ri rwe ṱhangu ri bvise thuri dzoṱhe hafha. Ye? Muya wa muya vuma. Hezwi ri ḓo zwi vhona mushumo u tshi fhela. Fhedzi zwa zwino kha Tshivenḓa Best Tshivenḓa Traditional muwini ndi vha nga vumba Christopher Matombo. Yena ri vhusiwana vhusiwana vhuya thutha muḓi we. Yena ri vhusiwana vhusiwana vhuya thutha muḓi we. Nda ri vhusiwana vhusiwana vhuya nyadzisa nga shango. Nda ri vhusiwana vhusiwana vhuya nyadzisa nga shango. Nda ri vhusiwana vhusiwana vhuya thutha muḓi we. Vamwe navo rine ndari robekwa rokuhwala vusiwana. Vamwe navo rine ndari robekwa rokuhwala vusiwana. Vathu vashu wentabeliseni nendizose vusiwana. Vathu vashu wentabeliseni. Ri khou livhuwa hafhanoni ro vha farela muwini wa Best Tshivenda Reggae ane a vha Elekanyani Tshabuse. Zwi a takadza u ni vhona ni tshi khou setshelela nga u rali no wina. U nga ri no thoma na dabela, no nominatiwa ṅwaha wo fhelaho na si wina. Zwino ni khou ḓi pfa hani? Nga Tshivenḓa vha ri u konḓelela u ḓisa dakalo, thi ngo nyama ngo sa nominatiwa ngori ndi a zwi ḓivha uri ḽiṅwe ḽa maḓuvha na musi wo fhira kha dzithavha na milambo u ḓo vhuya wa swika hune u khou ya hone, na ngoho ndo swika. Ri khou livhuwa dzi tshima dzo ni thusa dza 2018 Ha bendi album no thoma na di album nna ni sathu wana tshithu. Ha zwi to ralo, hu na vhono rwaho 15 a vhathu wana tshithu. Mara hune murena a ṋea hone lu hone lo luimbo kha album hune murena a ṋea hone a huna hune muthu a dzhia. Ri khou livhuwa a ri na tshifhiwa hafha ndi wa tshingondo hoyo. I tshifhiwa Rabambukwa ye o thoma ri album dza 6 albums a wina na ṅwaha. Vha khou ḓipfa hani muhulwane wanga? Ndi tshi to zwi amba nga zwe nda duma ngazwo ndi ri ndi kori zwi a vhavha vhaṅwe vha ri tshifhiwa nga wini vha sathu ḓivha suvheḓi kha lushaka. Ri khou livhuwa vha khou ni vhandela zwanḓa uri a no ngo fhindula mbudziso no to imba. Ri khou livhuwa muhulwane wanga best Tshivenda traditional. Vha khou ḓipfa hani vho wina ṋamusi? Nṋe ndi khou pfa ndo takala nga maanḓa mara a thi ḓihudzi ni. Ndi sokou tou pfa uri ndi tea u livhuwa Mudzimu. Futhi zwiṅwe zwine nda nga zwi amba kha vhathu vhane nda vha ndi khou compete navho, a vha dzhudze uri a si khou tou compete, ra khou tou practice. Hei award ndi yashu roṱhe, u tou vhori i ḓo dzula hashu. Lune na vhone kha vha dzule. Ndi zwavhuḓi hezwo. Award ndi yashu roṱhe mara i ḓo dzula hanu. Na tshelede ndi yashu roṱhe kana? Na tshelede ndi yashu roṱhe, Mandela a i bvisa upfi i shumela lushaka. Ri khou livhuwa kha ri ise phanḓa Tshima 2018 hashtag yashu Tshima 5. Ya ne McDonald hana zwiṱuku na luthihi. Fhedzi hai zwithu zwine zwa khou takadza ndi zwa uri upfi tshelede ndi yashu roṱhe. Zwi amba zwori na nṋe ndi na mukovhe. Vha songo vhona ungari ya tshi fhedza ndi ḓo vha ndo vha hangwa na luthihi. Honeha zwiṅwe zwine zwa khou takadza khezwi vha hashu zwa zwino ri ḓo vha ri tshi khou ḓisela khethekanyo mbili dza Tshivenda Afro Soul na Tshivenda Traditional Gospel. Hafha kha Traditional Gospel ndi hedziḽa dza tshigubu. Hedziḽa dzine a tou pfhi khamusi vha nga tou ri mini kana mini, vha ḓi thoma vha ḓi ri ha he ha he hu ha he. Ai, kani thi khou ita zwone. Ai, izwo ndi zwo vhathu vha hashu. Fhedziha u ḓivhadza vhawini kha hedzi khethekanyo kha ri mbo ḓi ṱanganedza Bishop David Mureri u bva Rallis Insurance Brokers na Group Marketing Manager ndi wa Marble Gold Group ndi Vho Piet Maluleke ndi u bva ha VW Audi Polokwane ndi vhone vhalambedzi. Hallelujah tshivhidzo. Na ṅwaha re ri si yo swika kha pfufho dza muzika wa hayani. Hezwi riṋe ri a zwi tikedza. Zwashu zwi straightforward. Riṋe ri shuma nga dzigoloi. Ro ḓa nadzo goloi, dzi hone dzo ḓala.